Is Pléann Máire Zepf, agus is údar méid is Pháistí agus do ghearrliosta. Tá leabhar déag scríobh agam inis agus tá chuid is mó daoife, tá sé do Pháistí beag bíidethe agus bíon ábhar agam cos le achtrain nó dragún nó robot, cailgí, an sort rud, béiríní beige. Ach tá rud ag an difriúil deanta agam leis an leabhar seo Nóinín. A tá me galúirt le faoi aniu. Leis an leabhar seo ghlac mé dúchlan nua arm héin. Le scríobh do dhéagóirí den chéidir riú dúsa. Fásta gur ábhar atá sa leabhar seo tá sé faoi maltaracht ar líne. Ábhar atá dáirithe agus Jackar caithfidh mé a admhail. Ach ghlac mé sin arm héin mar dúchlan. Agus an trí rud go bhfuil an leabhar iomlann scríofa a bhform filiíochta nó véarsaíochta, úrscéal véarsaíochta atá an. So sin an dúchlan a ghlac mé arm héin, an fearr go mé géirí scríú sa véarsaíocht ná go bhfuil an dúla an bheith léú láirthaí úrscéalta véarsaíochta atá scríofa ag údar eile agus iad le go marla. Mar a bhfuil cean léite agah mollam díobh sin a dhéanú leithéidí Sarah Crossan nó Kwame Alexander, Meg Grehan nó Dean Atta, beidir chuid na húdair a deach léú. Ach ní rubal leithéid an anéalaigh, so waithí mé gur bhhailm go mór rud a scríú, scéal a scríú sa stíl seo. Tá fá ar leith go bhfuil dúil agam an sa stíl seo ná go sé cos le go smaointí duna eile ag léimtí isteach, díreach isteach a insin. Tá rud ag an fan teanga agus é ganta agus siimplaí go bhfuil sé ionach cuachtach. Agus is brálam an dóid le filiíocht gur féidir arc go min ar rudí beige agus beidir arc a ríis ar rud eile go ionach min nó ar ghóid speisialta agus an sin na píosaí seo le a cheangailt le chéile ar ghóid ar leith a charlaíonn an úrscéal véarsaíochta. So, maidir leis an ábhar, Nóinín an taine matá an leabhar, Nóinín an príomh character tá sa leabhar, Cailín Jaguar atá 15 bliana d'aois, agus tiitin sé an rá, iomlann gafa an rá le duine a chasan orthaí ar líne. Agus tí tú an cardjas a rí héan agus a cara éimear, tá darna lecht an leabhar scríofa ag éimear mar go bhfuil Nóinín ar éirí. So níl me go baireacht in sa díobh, ach sin an téama bhí an níon sort leabhar tána tá géirí teachtarach a bhúnúdit, ní mailam an cinneal sin leabhar. Tá sin níos mó faoi ceis nach chur rudí nach ag am héan agus ar bhailam teagháil agus ar bhailam a bhealbal a play ar ghóid. So sin an rud a bhí tíobh hir de. Tá mé go pí a léú díobh an tús go bheici sibh agus go glenhí sibh an stíl. Táis banna mé coppla lehanana díobh ar dús, so má ecinn sibh an sin nachhfuil chuidhór focail ar lehanach, Tá sé ionach scarthóna céile ach fásta go bhfuil cinneal cruch a buint leis agus go sin táhachta sa síl seo. Okay, so leihí mé seo an tús. Cailín sa scahan. Is me sin Nóinín, cho comanta leis an bhlá. Ba bhailam bheith cróga, callanach, cracailte. Ba bhrálam bheith fin, fecalach, fian, nó dalabe, dana, dainteach. Ach nílam, 15 bliana d'aois, is cho comanta le Nóiníní. So sin capital hana féin nó dan mas fearr leat smuinniúr mar sin. So raithí mé réig dín céad cinnéala mar tá sé dinta gairid. Ní mailam an scáil. Dúirt sin múnseoir ólaíochta, go bhfuil gachrod ar dóin deanta as adamh. Is cuma cé acu metal, amad, plandaí nó maid chéan. Adamh beige bhídethe ráice. Ach níl an ceart aici. Ar scáil tá gachrod deanta as rialathe. Go háirí hinna múnseirí. Ghlac bannaí ruach an cean bliana mar hampla. Dá ngearrthaid si í haon, í a chur fola go nimneach, bheith rialathe ag siúlú aistí in áit fola. Oscailíonn si a béal agus scéalann amach gearrainn, bagartí, ordaithe. Ná caiit de sciirta mar sin, ná siúil an sin, ná caiit sméidú, ná lorlam mar sin, ná bí grích,
Ná fag do bhála an sin. Na, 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 na. Na bach. Sin Jerry mar. Adas atá éimar lam. Tá gachrad a gceart. So tugann sin cinneal maithí Dave fan cinneal stíl atá gceist leis sin scríbneoireachta. Hat sin an scríú lam go mór caithfí mé rá tá sé ionach difriúil ó cinnealathe eile scríbneoireachta. Mar tá tí smaointí fa ménú na bhacail ach fásta nuair tá filiíocht a gceist bíonn tú smaoinú fan cinneal fan uam a dhéanann na bhacail chomhaid. Agus leis an stíl seo tá tríú féasa a gceist tá level eile ggóil tú smaoinú fan cruch. Agus gur féidir bheith dealmhareachta stoiche ar gháamháin agus a bheith ag chu cruch ar na focail chumhaid. So hátain sé go mórdam agus hí méid as muid a caiint faoi dúchlein a chuirt aon haon go deocail am sa dúchlein scríbneoireachta a chuirt stíobse. Mas míon libse rud ag an na scríú an sin sála. Beidir gur bhhaile bheith a rinslan fásta bhil andú le gom ar a léú de methe sásta sin na dhéanú ach tá sé níos táhachttaí go scríonn tú de chéna. Ach an smaoine bhí agam go deocail an téama a ghlacu atá ionach siimplaí grárod atá hartaring agus an rud a hálíonn le filiíocht is ghlacinn tú grárod agus arcann tú ar gháin níos dibhne. Ag smaoinú faoi go dé an rud ar féidir leis an rud seo inse dit go dé na ceist ná thugann sé nó na maithachain nó na cibhne. So tá méid go píosa an dearnach a léadíomh ó Nóinín cabbage le sé creidem. Agus an tainimetá ar ná cupán té, so mar a ecann sibh tá ábhar ionach normalta an seo cupán té. Crag ar gharas mo cheamar lapa. Mamaí agus cupán té ina ghlac ag í dú. Cupán a deir fáilte a bhhaile ón scoil agus an bhfuil gahard cear go leor agus bhhail am seáil nach bhfuil tú golar an ón na te bheith deanú de obairhile. So sin éitíobh sib go sé ionach gairid, just féidir leis an dáin seo bheith ionach gairid nó ionach fada is cuma tá sé omlan sir. Agus ag le fééis maid si nar tá sibh sig scríú dáin faoi cupán té. Seo an dúchleanna tá méid tuair Steve dána scríú faoi cupán té. Nar tá sibh se ag scríú bhar geansa, ag le smaoinú ar bhailemh é dheanú ar gáid ggóil tú deanú chuir síos ar an rud, nó ar bhaileat é ghlacu mar hembal beidir de chadrú, de am áit nó duine beidir. Thuglaat cibhnú ar am áirithe, cupán té áirithe a bhí agat a thógan maithachain specialta dit. nó thuglaat é a úsid le bheith a caint bheith fás an dhéos, nó bheith dúdóite. nó fiú fan eacnamaíocht dónda is cuma tá sé omlan oscailte díobse ach tasní le cupán té agus tífií tú cadéan tú leis. Agus mar a dearm má tátaí sásta é a rinslan bheidmuid ionach sásta go deo na dantaí sin na léú. Gur méle maigah as bhar go déisteachta, go agus lé úrscéaltaí véarsaíochta fásta agus deirí mééis leannis.